Ishi hi Pentateuch hi tamkup kahaina. Chieina aja historical books hi tammamānlaga, ithum aja Nehemiah hili kakashungna. Achonthang Sunday thang chi ithum Ezrawui maramli katamna. Chieina achonthang Chronicles, Second Chronicles wui kakatang chieina Ezra chi ngashunkhuilaga, ara athumbingna hili Jerusalemli hanungluishitlaga, zingkum 80 kākahaina ara. Ezra ungzang kahaiwui thili, ara zingkum 80, laga ana ungzanglaga chiwui thili zingkum 14 kasei vāluikahaina. Thākha zingkum 94 kashungkahaina. Kha zingkum 94 kashunghailaga, aruila Varivarana kapangkhui kahai city chiwui ngavei chi masākārang kajiwui vang eina, aja ithumna Nehemiah kapā chitharan chiwui sākakāwui maram chi ithumna kathei samphangra. Israelnaowui history hi Jishu Khristana marāranglakha, zingkum 2000wui mangāli Abrahamli rāhokakhui eina Israelnaowui history chi eina haophoka. Laga Israelnao hili yur akha sāda ngakhei khang eina Varivarana hokhuilaga, athumli ana mold sāmamān, shape sāmamānla kharā hi rāklala makakhui, hānglala malaihai, malaihai kaji, aja ithumwui yur thāi thāda. Zingkum 50 mavāmana, zingkum 100 mavāmana, zingkum 10wui lungli malaisang jida, zingkum 10wui lungli malaisang jina. Achonthang Babylon eina hankhaungbing china, chili Jerusalemli athumwui shim ungsemkālaga, hanphut semkāhailaga, foundation chi ungsākāhailaga, zingkum 10 makāranglakha eina Varivarali malaiphok kazang jida. 7wui kachot, kala Egyptli sāmatiwui kachot, khikha maningmana athum vang. Kha aja athumli phaningvākha, athumwui ningkhamarar, athumwui malai kazar hi, ithumlila horchak eina ithumwui zingkum 10, 3 rāwui alungli ithumna experience sāda khalei. Nana achonthang kachālaga zingkum 3 makāranga, raikhamiwui atam chi, thāda aja rāshungkahai marakli nana malaikahai, khanā khamarar kaji hi chang, Israelnao eina ithumbing hila chiyākha mangatei kaji thā kajina. Israelbingli matailāk eina Varivarana hithāda hokhuilaga awui yur sākhangasakli, yur khangateina ngakhei khang kahai akha chiya, ithumna matailāk eina Leviticus hi katam atamli ina remind kasāna, ithumna theihaira. Matailāk eina Varivarana pāngmonbing hili maram leilāk eina hoshoklaga, kathara yur hina kathāda tharda pamchingra khala kajiwui vang eina, hanphut leingasaklaga, Varivarawui ningkhami oko leingasaklaga, naomeida Varivarawui ngashit kahaiya katang makhavaiya wungpamkhongli pamki kaji Davidwui atamli temple hi sākāngasaka. Chiwui atamli choir hi mathālāk eina organize sāmihao. Chiwui atamli Levite bingwui shimkhur, kala matailāk eina priest pāngmonbingwui shimkhur da ngayarmiser kajina. Varivarana saklāk eina khayang area akha ana hokhui kahai mibing hili, ana matailāk eina public worship, yarui katongwui khokharum kaji hi Varivarana saklāk eina khui. Chiwui vang eina Eliwui shimkhurli Varivarana mayangkheihaimana. Anaoli khanili thingasak kahai chi chiwui vang. Chiwui thili Aaronwui shimkhurli Varivarana chakkashi kasā chi mayangkheila, anao khanili hanphut pamli thao khongsharkhuili khanili thāda ngaphitlāk sangkahaina. Khiwui vang khala jiakha, Varivarawui Vareshim, Varivarali phukaphiya, Varivarawui hanphut pam kaji hi Varivarana saklāk eina khui. Aja rāshungda matailāk eina ithum New Testament atamlila, Varivarana ali khokharum, awui Vareshim kaji saklāk eina khuifuiya kaji hi, nana malaihairakha, nawui shimkhurna malaihairakha, ishi Tangkhulnaona malaihairakha, ithumwui lansinwui apongli thuikālala, lairik kathemli thuikālala, ithumna okathui hi yaokhavāli ungshung vāshunghai sālala, ithum Varivarawui mangāli nemchingki kaji, pung apāchingki kaji, chotchingki kaji kali leikhala jiakha, ithumwui mirinwui central point ya Varivarali worship kasā hina kaji hi Tangkhul Church Delhi li leida khalei ithum katongali i phaningung ngasakngaifuiya. Chiwui vang eina Nehemiahna matailāk eina ana phako ungsemkakā atam chili, ngalei eina ngalung eina semkakā phako chimang maningmana. Phako kahak hi choir bingna marching sākapaiwui size kapak chi semkālaga, chiwui sākakāwui achievement chili, tekhamatei chili matangmana. Kha phako sākakā eina ngasoda mibing wuklungwui mirin, manglārin, phasārinwui phako chila ana sākāmilaga, awui matailāk kahai ana reformation khuikharā chi khikhala jiakha matailāk eina, atang ina kahāng kahai chi, that the purity of public worship. Ithumwui worship apam hi tharkhangasak, phap katāwui lungli worship kasā, Thāda repeat sāchinga, ithum kachungana ara hi social gathering thāda, political wui platform thāda, ithum yaruiwui thāda lumshilao sākhavaiwui vang, achak akha eina akha theilaga mamalaingarokla, Tangkhul tui hi mamalaikhavaiwui vang jihairakha, chi secondary li lei kajina. Church wui khamataiya ningrin chi maningmana. Varivarali khokharum, Varivara hi khipākhala da theishinglaga, awui amingli confess kasā, Jishu khipākhala kaji ithum confess kasā, kala Jishu Khristana khi sāngasakngaikhala kaji ningkhamiwui alungthungli pamda khalei, pao hākashok kajili saklāk eina kakhui, kala pao hākashok kaji missionary sāda tālāk eina yong yongvāda masālala, nawui mirin hina Varivara sanglaga awui tekhamatei phongshokda, Varivarali makathei mibingli ngakhei khangai eina ringlaga, nawui mirin hi hanphut pam thāda phuphayālaga, nganam kaphā, nganam hi kachot kachāng kharāli, ringkashi kharāli, kachieina mina rekkakharek kharā tharan, nganam kaphā, nganam shokkhangasak eina Varivarawui paokaphā yaokhavā kaji hi church wui vangva matailāk haida. Chiwuivang Tangkhul Church Delhi na mina ningteowa da phaninglapai. Mina ngateihāng eina atamwui athishurda machāmana da phaninglapai. Kha ithumna sāda khalei church wui ningrin hi ithum ara lairik tamkhuilaga develop kasā maninglākmana. Church wui purpose hi ithum politician akhana phaningshok khami maningmana. Social thāda organization leader akhana phaningshok khami maningmana. Ithum ningrumlaga ithum sāsei kaji maninglākmana. Ithumva Bible li base sālaga, Varivarana khi sāngasakngaikhala da kazat hi pailāk machimana. Hili kachot kachungkha lei, hili commitment lei, hili shipkasā lei, hili sāt kaphung zangda lei. Kha thālala, hili ithumna compromise sāhaithang, hiwui phako hi maleithang, hili thāda leingaphu thāda ithumna zatthang, ithumwui manglāwui mirin mang maningla, phasāwui mirin hi leingaphuwui mirin onki kajina. Aja ithumwui Tangkhul ramli yangunglaga, ithum Delhi li leipamda khalei ithum eina zanglaga, na iwui eina haophoklaga, ithumwuili pukhangapa leida leiakha, ithumli morei pam chili aruila ngakhun pamchingda leiakha ningserlu. Hiwui area hili sakta makakhui chi, Varivarana sakta khuihaoda, nana mapairekpaimana, ina mapairekpaimana. Ini khanina khamor ngasunlaga, ning ngasunlaga, Varivarali mangahānpaimana. Chiwuivang eina Tangkhul Church Delhi, aja ithumwui khamataiya ningrin chiya, Varivarana ithumli worship place hi, kala Varivarana ithumli church wui sanctity hi kathāda maintain sālu khala chimang chi kahāng nalaga vāsa. Chithākha nawui mirin, iwui mirin, Varivarana mathang mathang semkāmira te. Kakhaneli Nehemiah wui atamli, ana matailāk eina phako ungsākakā atamli, ana semkakā akha chiya, integrity of family life. Shimkhurwui khangazip kaji hi saklāk eina khui. Chieina khangazipva shimkhur semkākhavaiwui vang, mamanat kharom ngasakmana, Varivarawui tuina. Mamanat kharom khangasak kajiya, yurchāt mamanat khangasak chi khamatai maningla. Kha chiwui atamli yurchātli saklāk eina yanga khiwui vang khala jiakha, yurwui athishurda chātwui shida shitkasangla ngateihao. Chieina ngakhei khangai eina hokashoka, Varivarali khokharummabing hina, Baal kameoli khokharumbingli, Canaanwui kameo khangateili khorumkahaibingli lākhotlaga, chili phukhavā kaji hi saklāk eina yanghaoda, Nehemiah atamli haklāk kahai reformation akha khuiungkhaung kaji, hiwui area li ana khuiung. Chiwui vang eina shimkhur kachungkhali Nehemiahna ungsākahailaga vāhailaga hankhaungli, athum acham aram hi ngacheiluihaisāda, ana Bible li kahānga, he beat them, shaoyi shimo. Phaningra, Nehemiahna mili katangda khalei hi. Society li khangachei khuirākhavai vang, ithumna laga ana kahāngva, akuisam chi maolaga, akuisam maoshokmi shiko. Malungvātnaoda. Mikumowui ningkakhā malungvāt eina maningla, kahokhuikahai yurna Varivarali ngakai kashi kajiya, shaoranna. Kuisam maoranna kajina, awui context li. Chithāda ana tamchitheida khangachei khuirai shimo. Laga kakathumali, ana khangachei khuikharā chi, sanctity of the Sabbath. Zimiksho shini thangwui chili zimiksho akha hi, zimiksho hi semkhamiya akhava, nawui mirin khamiya akhava, Sabbath wui akhava chili, ngasām kakhui jiakha ngachāng makālaga pi maningla, kha ali ngasunlaga, thāda atam chi ithumna mathālāk eina ali khokharum vang shikachin, awui tui kapā vang shikachin, ali ngarum kapamwui vang tharlāk eina kahai kaji hi ningchānglāk hai chi. Chieina Sabbath zimiksholi mina shopkai phunglaga kazat, mina ot yorakha, athumna ot khalo, Ezrawui atamlila chi mamayāmana. Nehemiahwui atamlila hi saklāk eina rāyanglaga, matailāk eina kathum hili ana reformation khuirāi jida. Kha ana kathum hi makhuirāranglaga, Nehemiahli Jerusalemli mapharāsangmana. Ali Babylon ngaleili pharākasangna. Kha Babylonli pharāsangsālala, Babylonli pharālaga, I mean, Jerusalemli pharālaga Babylon vākahai mibing chili, Nehemiahna Jerusalemli leishikhamei thākasang. Khiwuivang khala jiakha ava avāna rā Babylon ngaleili pamda leilakha, Nehemiah, nawui haokaphok angayung chi kho, naram hi kho, nashāva nashāvāna hili shitsang kho, nashāwongarāna shitsang kho, awongarāli Varivarana hithāda hokhui kho, lamlāng himramhāngli hithā thānkhui kho, nali aja leimamāngli Babylonli pharākasang maningma kho, kha ithum hi exile, raithākahai mi thāda, apam hili Varivarana zingkum angarit 70 hi maungshungranglakha eina katangda kachipam kho kaji hāngchithei kachak saklaga, aram Jerusalem awo ayiwui chikhur chili phaningunglaga leishilāka jida. Chiwuivang eina athang Bible pākahai apam hili ithumna kapā chitharan, Nehemiahna khangahān chitharan kathāli do, iram chi kaji tharan, ya, iramva ngachakyang eina, maishiri eina, ithumwui ngavei phako masākala, ithumwui Varivarali khorumkhavai worship place hili fencing mangavāla, kathar Jerusalem hili ithumna ngākkhavai gate masemla, meina chui katātā, mina namkakhai khaida, aruila mathālāk eina masemkala leifu kho kaji tharan, awui ningli wukkhananglāka jimo. Hili pharākasang naola maningmana. Kathālala Varivarana hokakhui yurwui aman kasak chi theila, ithum kayākhana hithāda nana Delhili, Bombayli, Chennaili, khangateili pamlaga, nawui shimkhurwui vangva, namang maningla ara, thot khaniwui vang, pheisā ngalan sanghaoda, shimlui leihaoda, chānjamwuina. Mavātthumada, nana leida khalei apam chili, nawui position status leihaokada. Yo, naramli, Ukhrulli, Hongmanli, Taluli, Somdalli, Tangkhul ngaleili, hithāda lei je kaji tharan, ningli tik machila khararchan thāda, gossip thāda, thāda, miwui eina nganālaga, mashatvai thāda nganālaga, thāda masili chiphankahai mi kayākha zangra do. Chi maningakha, naramwui aming pan khaleoda nawui aming kapan thāda, nashi shimkhurwui yāmkuiwui maram kahāng thāda, ningli ngasheilaga chara tāki kaji mi kayākha zang do. Chikathā mi chi tāngaira te. Hili leida khalei kachunga, ina ramli leikashi ngasotnao kachunga thei, ishiwui kathānbing ngachaila, ishiwui board chairman hila, aramla, thāda, chinglāk eina awo haophawui ning thāda zatshon kaji maningmana. Athumla ups and down khalei hili, rot marāraira jiakha, hokakha, yongung, yongung, yongung kaji hi. Ina phaningda khaleina, naramwui vang nana ungkha na pheisā shichinkhavai maleimada. Yaothui kazat maningmana. Kha ningli concern khangasei leishilo. Nana hili piphup eina nawui fencing leisālala, ramli rot marāraira jiakha, ithumwui ningli khangasei rākhalei hi, Varivaranala mashimān ngasakngai makho, marao makho. Kala ithum mashimān phalungki kaji. Ithumwui yurli, ithumwui ramli, rampho kahai, ngavei chithā kahai, hiwui vang kakhanang kajipa hi, ithum katonga feel sāngai. Laga ana chi shākhaleolaga chiwui kakhanang chi, Bible li kahāngva khipālikha mahāngmana jida. Khipālikha mahāngmana jida. Ana Varivarali chān ngacheklaga, seihā kasā china awui ningli kasāng kahai pam kajida. Kachāng kathum lāngda, ana seihā sālaga haishina. Laga awungalila chān ngachek kuphailaga, awungana Varivarana awunga wuklung ngathamilaga, apāng chi khala shokmilaga, unglu kaji khamayā khami tharan, mathān tuptup eina ram ungkachung matheila ungchung kajida. Laga langsolai eina i unghaira kho, ina sāhaora kho, yanglu ara makhamayābing chi kathang shokhao, ili ngakaishibing hithāra, iwui kahāng nganābing hithāra, iwui sākashap chitheira, da maungmana. Ning ngasarlāk eina, miwui shong yāshong kapailaga, thāda mina theikhavai, show wui vangla masāla, ngayā chāngra holi ngayurlaga, kaikahai phaklang chi rivāyanglaga, kasaina hanunglaga, zimiksho kathum thang ungpamluilaga, kuingatokli chukmaja kachakchaklaga, kathāda hāngsi do, ina kahāngli, ina hāngmayai kathāosi do, athumna kathāda hāngkha ningli sāzang ngasaksi do kaji, chukmajalaga seihā sak eina, ana mathālāk eina communicate kasā chitharan, ramnao katongana ngahānkakā tui chiya, sei, sākaosei jida. Ezra eina Nehemiahwui khangatei, Nehemiahli ngateihāngkahai gift akha chiya, ali gift of delegation, ngayarkhami kaji hi, ali hiwui gift hi leishinda. Chieina Jerusalemwui ngavei semkakā chi, ashi tharukna mang masāmana, shākhana mangna masāmana. Preinao naoshinao zangsālaga, kachichāshiwui kayāngli khaleiwui portion chi, kachichāshi shimkhurli miserhailaga, ngahān ngaroklaga zimiksho 50 langmangli ngavei chili kasā kakā kaji hi mi katongali involve sākhangasakda. Leadership wui maram hi Jishuna marārangakha, zingkum 445wui lungli Varivarana specific sālāk kahai purpose akhavang, specific sālāk kahai mayarnao akhali raise sālaga, hiwui principle hi ali mijinda. Zingkum thinglāngda mina hi pārāshumlaga tamkhavai hotnā kajina. Khangateibingnala hi tamkhuiser, Vareshi mang maningmana. Honda thuilāk eina tamkhuisi ithum Vareshi thai. Ithumna aja katena manglala, masātheila, makatomtheila, katomlaga, hili pamda khalei nathum katongali participate sālu kaji hiya. Hikathā principle hila ithum tamkhuida khaleina Varivarawui eina. Kala chimang maningla, hi nashi shimkhurwui vang, nawui vang darkar sāna kaji. Laga athumna chikathā ot kasāli, mili zangki kajibing chi register la sālākshin. Aming chi enlist sā. Iwui aming sangmilu. Ishi shimkhur aming sangmilu. Khi sākhavai vang, ot sākhavai vang, otram ngathakhavai vang, scheme samphangkhavai vang, kachi maningmana. Ishi concession eina sāmkateo samphangkhavai vang aming chānlu kachi maningmana. Varivarawui wungram hili, Varivarawui hokhui kahaiya miyurbing china, chithāda athum hi registration chi sālaga, athum katongana participate sākahai list la mitālāk kajida. Nehemiahna hikathā ot kasāli, ali hapkakhano kaji hi, aja ithumwui ngachaili khangatei khikha maleimana. Nehemiahwui atamli yangkashibingna kasing tactics chi, ajala horchakta singser. Rimeikapta Nehemiahli yang, athum semkakāli, athumla zangkhavai rāhāngkhaning. Mamayākha ridicule sālaga manushi kajila. La manu kashila matheimikha threaten sāshila. Laga threaten kasā chi matheithākha athumwui aming chi singkhuilaga chakkashi hānglaga awungabingli hāngsang phāphālaga athumli tandi mikhavai sāluishila. Chi mamayā athum chi mayurarluikha khi sā. Leida khaleiya aramnaobing ngachaili kaikhali rātukkhuilaga, rāshichinlaga, athum hili yangkashibing maramli Nehemiahli unghāngngasaklaga yangkashi ayarli khalei kairanu, Jerusalem kairanu kachibingwui khamathā chi phungunglaga Nehemiahli discourage sākhavai vang unghāng. Laga Nehemiahna kahāng chi khuiphunglaga ngavei chi kānshoklaga yangkashili pao chi amida alungli pamda khalei mibing hina, alungwui semkakāli ningsangda masāngasakla, ayar chili pao khuiung khuivā sālaga, miwui pao khamathā chi sholaga unghāng. Laga ashiwui alungwui, Nehemiahwui khayon chi phākhuilaga kayāngli shokhāng shokhāngda shorlaga, chithāda ngayāngkhavai sākashi. Aja ithumwui thotlila, aja ithumwui atamlila, Chipina ithumwui church hi sākhayangkhavai, ithum society sākhayangkhavai, ithumwui shimkhur sākhayangkhavai chithāda masāmala? Nashāvana nali marākrarkha, nashāvāna nali chānjamwuine control kasā chieina nali khalapta lei jiakha chang. Ara naopa hina, deliberately, ayarwui ngasotnao khangateili ngayurlaga, ayarwui acham aram phunglaga, ayarwui ningphanin chi khuiunglaga, rebellious kasā. Chipeewui strategy sāda. Ithumwui mirin hili, aja ithumna ningserki kaji hi, ithumwui Tangkhulwui eina yangakha, ithumna Jeremiahwui atam chi, zingkum 2000 thuihaira, 3000 thuihaira chi sālala, aja ithumwui condition chi chili khi mathāmeida lei do? Makhangayāng thāla ithumwui church hi? Ithum society hi makhangayāng thāla? Nashi shimkhur mangayāngrangla? Nawui wuklung mangayāngrangla? Ithum kachungkha hi yangakha atang akha katheine. Wuklung khani kathum sāda achar taira de. Yangakha ava avāna thānlaga nao tharuk pharākakuine. Shimkhur ngaphuyāngngaira de. Longnao akhane china ngaphuyāngngaira. Ithumwui shitkasang hi akharanne. Chungkachang kahaire, ngaphuyāngngaire. Ithum ningserki kaji hi, nawui worship place, center place hi, nana mathālāk eina fencing sāla haira jiakha chang, nawui shimkhur hi fencing sākachak chaklaga wall kasem chi darkar sā. Laga nawui shimkhur chilila, temple chilila, ayar chili mathālāk eina ngaveikakā kaji hi darkar sai. Nehemiahna aruina hathang hānghai, Reformation bing hi khuirāhai phunglaga, awungana holaga awungali unglui kajina kasuka. Laga last chapter 2 chili yangra, ava hanunglui kajite. Hankhaung tharan athang ngahān thāda ngacheihairasai. Khangachei chi kayākha kachakshida ngacheikhala jiakha, Sanballat haokaphokli yangkashipāwui chang, son-in-law, Sanballatwui naongalāva kakhui chi, Israelnao alungli pamsālui jila. Laga ali yangkashing Tobias long chi, church wui alungli, temple kathar sākahai alungli, storeroom chi, ashina shim sālaga pamsā jila. Nehemiahna ot rākhuilaga kayāngli hershokmihailaga, chieina Sanballat chi Ariha chilila ashi community wui eina excommunicate sāhai. Kasamshokhaine. Nana kathar eina ringra jiakha, nawui sanctity hi aja manglāwui raine, kathāla, even physical proximity is important. Kayākha nganaida leikhala kaji important sāde. Nana kasui chili nganailāk eina mapampaimane. Chakkashi tui chili nganailāk eina ngasotnao masāpamshonpaimane. Marakhali ithumbingna, nawui mirin chi ngalānao akha sāda, yaronnao akha sāda, tharmeikhavai vang da, hey, live-in hi eina tangda ning ngasālu jiakha, sānhaire, penhaire. Outdated kasā thā. Laga live-in chi magazine li pākha, nala American nao thā, sepsinao thā, ningpāva chang. Laga chiwui rākhangaphitwui khangachei chiya, achālaga awo ayiwui Varivarali holui. Masāpai kakameola Ukhrulli hounglui. Chieina chili kharu kasang raikhamibingli hounglui. Nana kachangkhat Varivarana sakta kakhui hili sakta khuingaiakha, nawui thangkhamei nali mida khalei, ning ngasarkapai katong chi ning ngasarlaga, makaphāwui eina khalālu kajine. Chieina A li, B li rinlaga, ali khalālu machimane. Kha nawui manglā rinrarkasangli, nana Varivarali khanganaili, nali khi otna, kachikathā mina, khi tuina, nali kathāda thānngui khala? Nali direct eina wuklungli marāzanglaga, nawui amikli kathā thānngui, nawui khanāli kathāda thānngui, nawui maleli kathāda thānngui. Hikathā katong hi ning ngasar phalungrawa. Chieina aja atam hili 21st century hili preacher kathar shoklaga, Bible theologian kathar shoklaga, Bible khangatei phunglaga marāmara. Ngarai kachā Bible khararchan hi rāhāngki kajine. Ngarai kachā principle hi rāhāngki kajine. Nana shāchinghaida nawui ningli rarhaira jiakha, nawui ning chi kapeoki kajine. Varivarawui tui hi nali aja relevant masāluimala? Relevant masālui. Ithum kachungkha hi Varivarawui tui hi relevant masāna kaji thāda. Nana article sākapira jiakha, Varivarawui tuili mathinglāk eina nganingki kaji hi popular masāmara da khangachee michang kajide. Nawui ngasotnao ngachaili, aja thāda, atamwui ningkhān samphang kahaiya, achālakhawui tradition na makhalapthura chi, ngalānaona, yaronnaona da sākhavai vang, nana ringda khalei compromise wui mirin chi chukmachuiyanglu. Chili khikha tekhamatei mazangmana. Chili khikha mashot khayā khangkā kaji mazangmana. Maram na khalattawui mirin hina thot hiwui lungli, aja zingkum 100li, zingkum 105li, nana khayā ning nganinglaga, ina khayā ning nganinglaga zat hi, zingkum 80li nawui pheichon china sākhi rāsāki kajina. Ithum ngasan masānganaopaimana. Varivarana hokhui kahai yurli, ali phakaphayā, ali worship kasā, awui temple, mai ithumwui manglā hi, wuklung hi ithumwui temple lapai. Kha ithumwui corporate worship, ithumwui church, ithumwui church as a whole ministry sāda khalei hi Jishu Khristana institute kasāda. Chieina Jishu marāranglakha eina tangda hi outdate masāmara. Jishu marāranglakha eina tangda hi relevant sāshonra. Phātopli relevant sāra. Office li relevant sāra. College li relevant sāra. Shimkhurli relevant sāshonra. Kha hili nashi shimkhur chi relevant masāthurakha, na chi relevant masāthuluikha, ning ngasālu, ning ngasālu. Varivara makhaning khangatei akhali chang, nana sakmeida chukmajathui kahai kaji hi, na ning ngasar phalungki kajina kaji ya, ya hāngngailāk kaji. Nehemiahna hili ungkapam atam chili, Israelnaobingli, kala Varivarana kapangkhui kahai mibing hili, manglāwui shong khamathuk khuirākhavai chi, ana Ezra chili ngashinkhuilaga, Ezrawui gift hiya Varivarāwui tui hina. Ezrali Vareshina kathei hi Varivarāwui tui hili expert sānāhai vang eina awungana khamachutna. Vang eina Ezrana sākathei chili Ezrali sāngasaka. Ana sākathei chili ningtongda ana sāi. Laga Varivarāwui tui chili kongra khalong thāda longngasak kachila. Na zang, i, Varivarāwui tui china tara khalong apam chili khanganing darkar sāra kho, rikhavai darkar sāra kho. Varivarāwui tui china kongra thāda rālaga, nali marāsāchi mapheomithura kaji mirin hi, shikri kakahai yang, nganamshikahai mirin onhaoda. Nawui mirin chaklu. Nashi shimkhur mirin chaklu. Nashi Tangkhulnaowui mirin hi chaklu. Aja ithumna dharma da phaningda khalei, Vareshina kajiwui chatmeikap kaji, chungmeikap kaji activity chi kali leikhala? Varivarāwui tui hina rullaga, Varivarāwui tuili ngayurlaga kasā ot chi makhaning khangateina chungthuihaira jiakha, proportionate masāthura jiakha, manglāli ithum rāzanghaora da, rākaohaora da. Chieina Varivarāwui tui hi Ezrana thing kachui apamli khanganinglaga, chiwui atamli PA system la maleila, mi kayākhali ana ngathorwui eina pung 12 eina tangda Varivarāwui tui chi sipātālaga, Mosesna Israelnao hokhuikahaibingli khi hānghaisākhala kaji chi, ara ara china, achābing china nganālaga, sochaphaowa jimo. Laga ning ngateiwa jida. Khisāda ning ngatei? Jiakha Varivarāwui tui eina athumwui mirin chi ngaheo khayang tharan machālākthura. Athang Varivarāwui tui chi marāranglakha chapkhavai maram maleimana. Ning ngateikhavai maram maleimana. Kachichāna sāda khalei chi khamashung thai. Majority chili, popularity chili yanglaga khamashung thai. Kha ara Varivarāwui tui chi nganā china chapphokhaowa jimo. Ning ngateiphokhaowa jimo. Church wui haokaphok pheikar chi chili lei. Kala church wui kachangkhat khamathinga shongza chi chili lei. Varivarāwui tui china nali convict rāsālaga mikli chara tāda, nawui morei phaningkhuilaga, nana mashungaida phaningngasā, phaida phaningngasā, Varivarā mazangla khikha mathāmana da phaningngasā chi, ara Varivarāwui tuili rākhayang tharan nguihaira da phaningkakhui chi, nana church wui alungli rākazangwui haokaphok pheikar chi china. Laga Tangkhul church na aja mathingda, maringda zatda lei chi theiki kaji chiya, Tangkhul church Delhi hi, ashiwui pheikar hi khi eina measure sākhala? Varivarāwui tuina sāli kha masāli? Varivarāwui tui shāngli kha mashāngli khala? Ithumna Bible study ithumli holaga ishi home missionaries bingna tuntun sānana sāda khalei hi, ithum kaikhava sakta makhuirang yaruila. Kachangbingna khangayam katheina. Khalada khayangbingwui vangva manuishikhavai, atam shimānkhavai, mashatkhavai. Laga awui ningli, awui theology ngateihānghai akha leilaga, church hi mahithāki, church hi hithāki jin chifura. Laga akachang otpa chili mazangmara. Laga church li bichar sāfusila. Nana haophokmila church hi? Jishu Khristana haokaphokta. Da Jishuna sālu kaji chi. Aja nana hikathā Bible study li mazangla, nawui shimli Bible mapāla, nana seihā masāla, maringlāk eina mangāli makhunlaga zatra kaji hiya impossible. Thāda maungshungkapai tuida. Chieina masākapai chili sākapai thāda mahaophoklu. Pungkapai chi mi khangateili pungpāngasaksana. Chiwui vang eina hili kāda khaleiya ithum Tangkhulnaobing, nawui wuklungwui phāko chi kapai yanglu. Nashi shimkhurwui phāko chi kapai yanglu. Society wui phāko chi kapailaga, ishi Tangkhulnaona maringlāk eina nganingki kaji khamataiya phāko chiya, Varivarāli kuimareilaga nganinglaga Varivarāli khokharumwui phāko hi ngayāngairakha, okathuili awor khangatei maleimana. Okathuili sākāluikhavai sinā lupā khangatei maleiluimana. Chiwui vang eina aja Nehemiahna kapida khalei ithumli relevant sāhaoda, nawui mirin, iwui mirinla ngaheo yanglaga, Varivarāwui mangāli ning ngateikapai ngateilaga, mirin chi thangkhamei ning khangasar lungli mathāmeida ringkhavai hotnāsa kaji hi nathumli kasat sangngaina. Varivarāna somiranu.